Karang ke betung pan curu lo, ini nang itu pan nang pa lam tebang lah hello. Je non head latest la Jasmetet Bukazan Development Block ke Parlu Deponi Homesti angkang along Anggonwadi a building humkreh ni do labangso a humkreh ni a building ki kimlia pan kaprek a committee ke seng do la construction committee pu labangso a puthak kepace thangji ba kace thamji so alam tri pensi nang tumpan na chupai abang nason hello nadak longkreh ni do construction committee ke seng Anggonwadi labangso building mate ICDS building labangso longkreh ni do so construction committee ke seng lasi nilitum thelong lo labangso alis ke lang pen lasi labangso alis long thelong ke lason halo indun udah munisi long thom long pri chairman tatu ek number lapen number hini alam the bangke ladak penangan akhe tumhan ke plak kondo YouTube kelang ateng pulute te bange karbiang long pulute ilusum karbia hawarlo mithanga arong lo mithanga along li lo mithanga pirthi lo lasi sonsuria kamle nangli pustame ana bangke ilusum mithanga khe si la daga bangke charjab long nang ye polo sitame la daga thek long bangke akaprek jelar fit a picture bangke arjana bangke Masih nilitung puji po bangla hello Karbiang Long Thomas Council CM ke hai Dr. Tuliram Ronghang la pen ke 17 nong Bukazan MLA ake hai Dr. Numor Mumin Khan Kachunuri bangla hello lasi kado kawita homan lo DGP akami claim ke workers pulote lasi la kado kawi ke lang ta pahuman nangji ba papaching bar nangi pusi Kachunuri kangtung lapen la komiti long sitame Jasmetet karbi BCP workers satu phanta elong longni bak kapachong da dunji ba kami claim kapacherap dun longji supervise ke palang dun longji phan lata chuning rilo aku lason si angdeng tina long sitame lapu kiduiren dukok pulote kewang jiarni athibang te boher lo 2024 ke MP election lo ta hala so MP election na hut sitame Jasmetet inglong su hut ke pangrum ye phan hedunga ke sum dokokji te bangai nilitum kadok awe rong to kanu pen birta chala long bom lo tasi nona bangke hakoson kali je kunani maime phan pidet pustame thenglong ledaji pugali non bange social media mate digital akai amasi lage patu thaive jong hele patu pusta phike alis punon ba amen punon ki claim da madim sta klanga amasi nilitum bangke borilo rong alo ke tamke nangle tong khelo tu da thamlo boy phista me apong angdeng tinalong development along stame chingbar bedet Jasmetet development along chingbar bedet asila sonlo pulote kewang jiarni aphan nilitum sitame kami claim ji ba ke thanam ji rada phan ke thanam ji pangta ake sumbu ta nilitum chini lo lasila so ake sungalong nanga cherap dun je phan ke ake hai CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ake hai Dr. Numor Mumin phanta MLA phanda chini phol lapen isialam la hello je kadu kobe along apreka bangke VDC chairman da pierlo lasi blog level akama na bangke party workers tumben kadu kowe ki claim ke dam stame chi share long lo stame deopane homosti bangke pinian ningkan si par lo sitame pithe gada ta son lo asi kachuningri bang la lo prapjin pen deopane homosti lo sitame la VDC chairman homosti lo ke lang je phan ba ke claim ke dam rabje phan la so chairman bang prapjin pen appointment psonte ba pipo personally ning thelo itu tangte labangso komiti long ke karbi tumke bangkon se amen kidodon no labangso komiti long ke theglong ateng pulote isiali salong bang Chandra Singnar pu amen du ilu lapen antara bangke kapregali salong bangke ave pilo lapen lason si non theglong lo la kaching thura mustame ali aber thak
thak dak son si thelong lo Tangte labang so agan vadia hem kidoge karbia rong la pusonta doma. non la longkri hini kido bangke karbia rong ave kayan block pen Tangte kivang jilang arni aphanali tum kupilo ka matha ke. Jongsi la puson jongsi li karbia phan keplek pon jongsi to kok pulo tangte nali tum hin ben kupilo ke puji ke. Kang tu. ke wang ziar ni talason si plak bom pulote militum sitame kamatha bangke parsik nang kokpo kamatha parsik nang kokpo bang alam the bangla hello lata kado be bhul buji nang ne je parti ben ka juji la solam kali sitame kamatha bangke parsik nang kokpo